Տէր, եթէ շրթունս իմ բանաս, բերան իմ երգեսցէ զօրհնութիւնս քո։ Զգործս ձեռաց մերոց ուղիղ արա ի մեզ, Տէր, եւ զգործս մտաց մերոց յաջողեա մեզ։ Ամէն։ Սուրբ Գիրքը թող բաց մնայ սենեակիդ մէջ, տիւ ու ցայգ, ծաղկամանի պէս բուրեղ, որ իր ծաղկուն էջերէն, թորէն, բուրեն Աստուծոյ բառերը վարդ ու մեխակ, եւ տունդ իրենց քաղցրութեամբ ու սրբութեամբ լեցնեն։ Սուրբ Գիրքը թող բաց մնայ սեղանիդ վրայ մշտօրէն, խնկամանի պէս վառող, որ իր խօսքերը խնկուն եւ իր խոհերը խորունկ տունդ խորան դարձնեն ու երկնքի կապոյտով եւ անդորրով զայն լնուն։ Միշտ բաց մնայ սնարիդ, ճրագի պէս բոցահեւ, որ լուսեղէն իր բառերն ուղղեն, ճամբեն Յիսուսի, ցայգերդ մութ ու մոլար եւ ցորեկներդ ալ արեւ, ու Տէրն ինք քեզ քայլ առ քայլ եւ բիբ առ բիբ ուղեկցի։ Մօր գիրկի պէս էջ առ էջ թող բաց մնայ ան, տղաս, որ խոցերուն դէմ կեանքի եւ փորձութեանց մէջ իր բոց, քու խռովքներդ լալու սփոփավայր մ'ունենաս, եւ մեծ սիրոյ մը տեսիլքն ատելութեան դէմ մարդոց։ Թող բաց, թող լայն միշտ մնայ, սեղանի պէս հացալի, որ քեզ երաշտ չթողու այս ճոխ աշխարհը, տղաս, օրուան խաչը կրելու ուժը սրտիդ չպակսի, չհանգի յոյսն հասնելու լերան գագաթ երկնահաս։ Խոհերուդ մէջ թէ գործքիդ, Սուրբ Գիրքը թող բաց մնայ եւ հոգւոյդ մէջ միշտ ներկայ, միշտ կենդանի մնայ թող, որ ամէն մէկ վայրկեանիդ, մէն մի քայլիդ, ճամբուդ վրայ, կեանքիդ վրայ, մանանայ առ մանանայ, շող առ շող, օրհնութիւններ անձրեւեն բարի ձեռքէն Աստուծոյ։ Սուրբ փափաք։ Ոչ թէ երկու շրթներով, Աստուած, հապա հազարով փառաբանել կ'ըղձայի քեզ, բիւրագոչ որպէս ծով։ Զոյգ բազուկի փոխարէն ունենայի հազարներ, որ բանայի պաշտումի բիւր բուրվառներ սէրդ ի վեր։ Եւ լոկ երկու ծունկի տեղ ես ունենալ կ'ըղձայի ծունկեր հազար, որ գայի անթիւ վաշտի պէս ծունկի, ոչ թէ մէկ սիրտ, այլ հազար, այլ միլիառ պէտք էր ինծի, որ քեզ, Յիսուս, դառնօրէն, անհունօրէն պաշտէի։ Պաշտէի ոչ թէ մոմով ու ծաղիկով խնկաւոր, այլ հոգիովս համայն եւ օրերովս բոլոր։ Շնորհ։ Տէր, ինչ շնորհ ինձ ըրիր, երբ ամանիս մէջ նսեմ, զոր կրնայ սիւքն իսկ ճեղքել, փչեցիր շունչ եւ հոգի, որ պարփակեմ քու անհունդ եւ սուրբ անունդ կրեմ։ Ինչ մեծ շնորհ, որ շուշան շնորհքներուդ պարտէզէն, թաղարի մէջ լերկ սրտիս ծաղիկ դրիր երկնային, որ ճանչցնեմ փառքդ ճոխ, փայլդ ի սփիւռ ճաճանչեմ։ Տէր, ինչ շնորհ ինձ ըրիր, հուրէդ կայծեր նետելով բուրվառիս մէջ, որ խունկերս ամպէն գմբէթդ մինչեւ, եւ դարձած բոյրն Յիսուսի, Յիսուս բուրեմ մարդոց քով։ Ու լամբարին մէջ մտքիս մշտնջենի արեւէդ լոյս եւ շառայլ վառելով, ինչ մեծ շնորհ ըրիր, Տէր, որ կարենամ երկրի վրայ սփռել երկինքդ աստղաւէտ։ Ես ո՞վ եմ, Տէր, ես ի՞նչ եմ եւ ի՞նչ ըրեր վարձարժան, որ շնորհքիդ գանձերով աղքատութիւնս մոխիրի դուն փոխեցիր անսպառ ոսկեհանքի ճոխութեան։ Օ, շնորհդ այն է արդէն, որ երբ ես փուճ եմ ու փուտ, դուն հայրութիւն անհաշիւ, դուն անհատնում նուիրում, սիրեր ես զիս, կը սիրես անհունութեամբ հոգւոյդ։ Ծունկի վրայ։ Պէտք է իյնամ երկու ծունկի, փլիմ, փշրիմ ես մինչեւ հող, որ հնարին ըլլայ ինծի քեզ բարձրանալ, Տէր բարձրանիստ։ Պէտք է մոմի պէս մոխրանամ, այրիմ մինչեւ կայծս վերջին, որ աղօթքիս բոցը փարթամ քեզ համբառնայ, հասնի սրտիդ։ Պէտք է բեկիմ ցօղունի պէս, սիրտս ճմլեմ իբրեւ ծաղիկ, որ արձակուին ծածուկ բոյրերս եւ քեզ թռչի օրհներգս խունկ։ Պէտք է իջնեմ անհունօրէն խորքը մինչեւ խոնարհութեան, որ զիս սիրոյդ բարձ անհունէն տեսնես, լսես, բարձրացնես զիս, գռեհես, վիհես, մահես։ Սաղմոս սիրոյ։ Ինչ անուշ արցունք ես դուն աչքերուս, ինչպէս առաջին անձրեւը գարնան, եւ ինչ քաղցրիկ ցաւ ես սրտիս, Յիսուս, առաջին սէրի պէս պատանեկան, սիրական Յիսուս, իրաւ սէրն հոգւոյս։ Անքուն սպասման դէմ պատուհանիս, ցանկացուած հիւրի ինչ ողջոյն ես դուն, եւ ինչ արեւ ես, լոյսի ինչ մայիս, ճրագիս տօնին մէջ իսկ պաղպաջուն, սիրական Յիսուս, ուրախ երգն հոգւոյս։ Քաղցս մշտանոր, քաղցր ծարաւս ես, որոնց կը բանաս սեղան Զատիկի։ սիրոյ մանանայ ինծի կ'ընծայես, տոչորող հոգւոյս երկնահամ գինի, սիրական Յիսուս, անվերջ նիւթն հոգւոյս։ Վիշտի փուշերուն մէջ ինձ բալասան, գիշեր ամպերուն մէջ աստղ ես ցնծուն։ Հեծք ու հեւքիս մէջ ինչ զով շարական կը հնչէ անունդ իմ չոր շրթներուն, սիրական Յիսուս, անդուլ շունչն հոգւոյս։ Խարխափող, գայթող թափառումիս դէմ լամբար ես բարի եւ տունի բաց գիրկ։ Ինչ փոյթ զիս խաչէ սէրդ հրեղէն, տանջանքդ իսկ ինծի կեանք է երջանիկ, սիրական Յիսուս, անմեռ կեանքն հոգւոյս։ Երբ քեզի գամ, Տէր, երբ քեզ գամ փուշերով, զիս պարտէզէդ կը ղրկես շուշաններու խնջոյքով։ Երբ ամպերով քեզի գամ, վառ ու զուարթ երկինքով կը դարձնես զիս քովէդ։ Իբրեւ գիշեր երբ քեզ գամ, ետ կը ճամբես զիս ժպտէդ իբր առաւօտ վարդաւոր։ Զիս արեւէդ կ'առաքես իբրեւ ճաճանչ ցնծաւէտ, երբ քովդ գամ խաւարով։ Երբ քեզի գամ ձեռնունայն, լի ու ոսկի հասկերով կը դարձնես զիս սեղանէդ։ Երբ գամ վհատ ու ջլատ, զիս գիրկէդ ետ կը ղրկես յոյսի եղնիկ քայլերով։ Երբ ծարաւի գամ քեզի, ովասիսէն երկինքիդ աղբիւրներով կը ճամբես։ Զիս կը ղրկես գարունէդ, որպէս կանաչ կակաչ դաշտ, երբ գամ թալուկ ու երաշտ։ Երբ ալիքով գամ խռովքի, զիս կ'ուղարկես կայքէդ ետ խաղաղութեան ծփանքով։ Մանկան պէս դիր ու թեթեւ կը դարձնես զիս տունէդ, երբ գամ հոգով ծանր ու ծեր։ Երբ գամ առանց տեսիլքի, զիս կրակէդ կը ճամբես ոսկի վաղուան խոստումով։ Եւ պարտուած երբ գամ քեզ, ետ կ'առաքես զիս գահէդ յաղթականի հասակով։ Յիսուս, խաչէդ կը ղրկես զիս ետ բուժովը ներման, երբ գամ մեղքով ու վէրքով, երբ գամ ցեխով, զիս ձիւնով, երբ գամ մահով, զիս կեանքով կը դարձնես կեանքէդ, Տէր։ Եթէ պիտի յիշուիմ, օր մը եթէ պիտի յիշուիմ, իմ ինչո՞վ, իմ ո՞ր բարի գործիս համար մեծագով պիտի անունս արձագանգէ դարէ դար։ Ոսկիս փայլովն իր ի՞նչ ունի փայլելիք, եւ ճոխ թաղարս ծափարժան ի՞նչ ծաղիկ, որով հասնի յուշս մարդոց ապագայ։ Քանզի գիտեմ, թէ ինչ որ վրաս կ'երեւի իբրեւ դափնի ու ծիրանի ու ոսկի, ունի միայն մոխիրի գոյն, գեղ ու գին։ Եթէ աշխարհն օր մը յիշէ պիտի զիս լոկ իմ փառքով, սուտ է անունս, փուտ է գիրս, զի Աստուածովս ունիմ միայն ես կշիռ։ Իմ Յիսուսով կ'ուզեմ յիշուիլ միմիայն, առանց անոր անունս յարդի պէս խոտան, յուշս է ունայն, եւ անկէ դուրս եմ ոչինչ։ Թէ մոռցուի պիտի Յիսուս, մոռցուիմ, առանց անոր պիտի յիշուիմ, չյիշուիմ։ Առանց լոյսի ճրագն երբեք կը փայլի՞, առանց բոյրի ո՞ւր է պարծանքը վարդին։ Ես ի՞նչ ընեմ իր վարդերովն իսկ անգին, անմահութեան կեանքը առանց Յիսուսիս։ Թէ անունիս ու գործիս մէջ ցնցոտի, կա՞յ երբեք բան մը յիշուելու արժանի։ Միայն Յիսուսն է գեղն ու բոյրը հողիս, միայն Յիսուս կրակն ու լոյսն հոգիս։ Սէր եւ խաչ։ Սէրը կարմիր խաչին վրայ, Գողգոթային ողջակէզի պէս խաչուած, աշխարհի չափ թեւերը լայն, սիրտը բաց, առանց խաչի սէր չկայ։ Սէրը խաչ է արիւնավառ, ձեռքերուն գամ, լանջին նիզակ, ճակտին փուշ։ Ոչ, չկայ սէր աւելի մեծ եւ անուշ, քան խաչը ծանր ու դժուար։ Սէրը խաչի ունի ձեւ, անեզրօրէն, աստուածօրէն անձնուրաց, եւ աշխարհի բիւր մեղքերուն համար բաց, խաչը ունի սիրոյ թեւ։ Խաչը ծառն է երկնաւոր, զոր երկրի վրայ տնկեց մշակը բարի, աւիշ կ'առնէ ան արիւնէն Յիսուսի, սէրը պտուղն է անոր։ Խաչն ունի դէմքը սիրոյ, որով Աստուած կը ժպտի վառ ներումով, նոյնիսկ ցաւին եւ արցունքին մէջէն ծով, մարդոց հեռին անբարոյ։ Թէեւ սրտին խոր խոցեր, սէրը խաչով է միմիայն յաղթական մութին վրայ, մեղքին վրայ ու մահուան, խաչին ուժովն է անմեռ։ Սէրը վայրն է Գողգոթայ, ուր Աստուծոյ քարը իբրեւ պատարագ, սրտին կնդրուկ, կողին գորով ու կրակ, կ'ողջակիզուի խաչին վրայ, առանց որուն սէր չկայ։ Ծունկի եկուր։ Առանձին ես որբի պէս եւ ձմրան պէս ամայի, ծունկի եկուր, աղօթէ, պիտի ելլես դուն ոտքի, անհունօրէն անփոխուած, ինչպէս գիշեր մ'աստղալի։ Սիրտդ ծա՞ռ է հողմակոծ, ալեկոծ ծո՞վ է հոգիդ, ծունկի եկուր, աղօթէ, պիտի ելլես դուն ոտքի, խաղաղ, ինչպէս խաղաղասէր մանկան մը խիղճը վճիտ։ Հոգերդ կապա՞ր են ուսիդ, վիզէդ առկախ կա՞պ են սեւ, ծունկի եկուր, աղօթէ, պիտի ելլես դուն ոտքի, հրեշտակի թեւի պէս ու թիթեռի պէս թեթեւ։ Ամպեր երկինքդ են թաղած ու ոչ մէկ աստղ չի՞ շողար, ծունկի հալէ, աղօթէ, պիտի ոտքի դուն ծագիս, արշալոյսի պէս ամրան, սրտիդ արեւ մը պայծառ։ Աշուն ու մշուշ է իջած շուշաններուդ վրայ յոյսի։ Ծունկի ինկիր, աղօթէ, պիտի ոտքի դուն ծաղկիս հրաբորբոք ջահի պէս, գարունի պէս ծաղկալի։ Սուգը կոտրած է սրինգ ու պատանքած է արութ։ Ծունկի ինկիր, աղօթէ, պիտի ոտքի դուն ցայտես, բերնիդ սաղմոս մը ուրախ, ծիծղուն խոխոջ մը հոգւոյդ։ Պարապն ի վեր, ուր աւաճդ իսկ բարձրագոյն կը կորսուի, հաւատքդ բարձր աղօթէ, բայց քաջ գիտցիր, Աստուծոյդ լռութիւնն որ կը պատէ չորս դիտ նման դամբանի, մէն մի բառդ կը լսէ, պատասխանով մը պատրաստ։ Շնորհակալիք։ Հոգիիս մէջ շնորհակալիք կայ անհատնում քեզի համար։ Գիրքերու մէջ երկրի սակայն ու բերնիս վրայ չեմ գտներ ոչ մէկ բառարան, որ բառ առ բառ զայն թարգմանեմ եւ ընթեռնում։ Եւ բանտարկեալ մը ինչպէս խուցէն, այս լեզուական շղթաներէս ես նախանձով կը նայիմ ձիգ բարտիներուն բարձրաբարբառ, որոնք երկինք կը սլանան շատրուանով օրհներգութեան։ Ուր թէ ըլլար սա սիրտս ծով մեծածաւալ, որ անդադար իր գոհութիւնն աղաղակէր, եւ գիտնայիր, թէ քեզ որչափ եմ շնորհակալ։ Տէր, երանի երախտագէտ հոգիս ըլլար խունկի կտոր մը միաձոյլ, որ կեանքս ի վար սոսկ բառի տեղ գարուն ձմեռ, ցերեկ գիշեր ես վառէի ու բուրէի քեզի համար։ Զղջերգ։ Հազար վայերու քարերը վրաս թող իյնան, իյնան իբրեւ պատուհաս, դարերը փլին վրաս քար առ քար, զի մեղաւոր եմ ցեխի հաւասար։ Թող վրաս վայեն բուերը գուժկան, նոճիներ վրաս թող լան ողբաձայն։ Վրաս վայերը դարերու հազար, զի աղբաւոր եմ խոզի հաւասար։ Հազար քարերու վայերն իմ վրան շանթեն երկնային անէծքի նման։ Թող հազար վայեր վրաս վէրք բանան։ Որքան կուրծք կոծեմ, որքան կոծկոծեմ, վայ ինծի, Աստուած, զի ախտաւոր եմ։ Հազար վայերու քարերը դժխեմ, դարէ դար վրաս գերեզման դառնան։ Մեղաւոր։ Մէկ բան գիտեմ, լաւ գիտեմ, թէ մեղաւոր մ'եմ անհուն, որուն նման ոչ մէկ մարդ, ոչ մէկ ատեն, ոչ մէկ վայր երկրիս վրայ չէ եղած, մեղքէն ի վեր նախնագոյն, եւ ասկէ վերջ ոչ մէկ մարդ հարկաւ ըլլալ չի կրնար։ Դարեր են պէտք պատմելու, Յիսուս, մեղքերս բոլոր, որոնց գումարն այս կեանքս է, զի մեղք մ'է մէն մի րոպէս։ Եօթը մեղքեր, եօթը դեւ, ճետովն իրենց բիւրաւոր կ'օթեւանին ինձմէ ներս, կը ճարակեն իմ օրերս։ Մարմինս մեղք մ'է ինքնին, միսերս մեղք են համակ, բայց միսերուս անէծքին ու դժոխքին մէջ դեռ հոգիս չէ խզած յոյսն իր քեզմէ։ Թէեւ թաղուած մեղքի տակ, բայց կը կրեմ միշտ պատկերդ, հոգ չէ ըլլամ փայլն եղծած։ Եւ դուն կրնաս, ով Փրկիչ, թարթի մը մէջ յեղակարծ, արշալոյսովը ներմանդ փարատել ցայգը մարմնիս, եւ մէկ շիթովն արիւնիդ ծածկել ովկիանն իմ մեղքի։ Ինձմէ տրտում, ինձմէ տրտում, ինձմէ մութ մարդ չէ եղեր երկրի վրան։ Ձմեռն այնքան չէ եղեր ցուրտ, որքան ցուրտ իմ հոգին, ոչ ալ ամպերն ամբողջ սեւ, խաւարին չափ իմ սրտին։ Կսկիծիս չափ չէ կշռեր ծանր թախիծը մահուան։ Բայց օրերէս ի վեր սեւ, իմ սրտէս բան մը անցաւ, գիշերիս բան մը դպաւ, բան մը մտաւ բանտէս ներս, վերէն ճաճանչ մը սիրոյ, որ սփոփեց արցունքներս եւ ինձ հագցուց հարսնազգեստն ուրախութեան մը անբաւ։ Նայուածք մ'ինծի նայեցաւ արշալոյսի աչքով վարդ, եւ զիս փոխեց, ու ամէն բան փոխուեցաւ ներսիդիս։ Ժպիտ դրաւ ցար դէմքիս, մութ աչքերուս ճառագայթ, տաւղեց շրթներս երգով նոր, շուշան դարձուց ցեխ հոգիս։ Այսօր համայն աշխարհի ուրախութիւնը համայն իմ խինդիս չափ չի կշռեր։ Անծանր ու յորդ է այնքան, որ երկրի վրայ ինձմէ շէն չկայ մայիս, չկայ մարդ։ Ալէլուիա։ Սիրտս թեթեւ է թռչունի նման, երկինքի նման սիրտս ջինջ այնքան։ Ալէլուիա։ Ներսս եւ չորսդիս զանգեր կը խնդան զուարթ Զատկուայ։ Կեանքը գեղեցիկ է աստուածօրէն, կեանքը ծնծղայ է ու տօն ցնծեղէն։ Ալէլուիա։ Նոր աստղեր կ'իջնեն, հրեշտակներ կ'երգեն աշխարհի վրայ։ Մռայլ կամարէն մութ ամպերն անցան, բացուեցան աչքերս լոյսին առտուան։ Ալէլուիա։ Նոր եւ ուրախ երգ կայ լեզուիս վրան, Յիսուսի ծնայ։ Խոստովանանք։ Աստուծմէ զատ եւ ինձմէ ոչ ոք գիտէ ցոփ օրերս։ Երկրի վրայ ոչ ոք գիտէ, թէ ով եմ ես ինձմէ ներս։ Ինչ որ դէմքէս կ'երեւիմ, լոկ խաբկանք է, լոկ շպար։ Դուրսէն շքեղ ես շիրիմ, ներսէն որդի կոյտ եմ ցար։ Ոչ ոք գիտէ անկասկած, թէ ինչ մեղքեր ունիմ ես անցեալիս վրայ քանդակուած, արատի պէս, ժանգի պէս։ Ահա ինչու կ'ըսեմ ձեզ, մարդեր, որ զիս կը տեսնէք պտուղ մ'իբրեւ քաղցր ու շէկ, մի խաբուիք այս դիմակէս։ Ներսը հոգիս փուտ է, փուտ։ Գերզօր արիւն Յիսուսի, տեղա սրտիս ճախճախուտ, եւ դեղի պէս հրաշալի, բուժէ բորոտս ներքին։ Օրհնաբեր այծ, դուռս զարկիր գողունի, առանց կանչի կամ ձայնի, բայց դղրդացիր ցամաք, ինչպէս հովէ մը վայրագ։ Բացի, ինչպէս իր հոգին կը բանայ կոյս մը սէրին, ծիլ մը բաժակն իր գարնան, մայր մը իր գիրկը մանկան։ Յիսուս, մտար սրտիս մէջ անտես, ինչպէս բոյր մը պերճ, ներկայութիւնդ մայիս լեցուց երաշտը խուցիս։ Յիսուս, կեանքէս ներս եկար անխօս, ինչպէս շող մը վառ, ներկայութիւնդ հոգեցունց լուրս երգով պայթեցուց։ Եւ քալեցիր ճամբուս մէջ, որ վտակի պէս էր խեղճ, ներկայութիւնդ անշրթի կեանքս փոխեց հեղեղի։ Հիմա հազար արքայէ սիրտս աւելի հարուստ է ու երջանիկ աւելի, քան սիրահար մը հարսի։ Զի առաւօտ մը կարմիր, երբ սիւքի պէս թակեցիր իմ թշուառիս դուռն անտես, բացի ու ներս առի քեզ։ Արիւնդ, Յիսուս։ Յաղթ ովկիանոսը թէեւ կրնայ երկրի երեսէն արմախլել ու ջնջել տիտան լեռները ժայռեղ, բայց հակառակ իր ուժին անզօր է ան դիւրօրէն սրտէս սրբել աղտերուս ցեխը, թէպէտ ափ մը ցեխ։ Ու ժամանակը թէեւ իր դարերու հեղեղին տակ կ'ողողէ ոստանի ամէն յուշ, հետք եւ անուն, բայց հակառակ իր յորձքին, ան չի կրնար բնաւին սրտէս մաքրել դոյզն բիծն իսկ աղտերուս բորբոսուն։ Բուռ արեգակը թէեւ կրնայ հուրովն իր հաստոյր մոխրացնել ամէն ծառ, ցամքեցնել ամէն ծով, բայց մեղքերուս տատասկին դէմ իր հրդեհն է ի զուր, եւ իր կարմիրն է տժգոյն իմ ամօթիս շէկին քով։ Ամենիշխան թէեւ մահն իր կրունկին տակ մարմար եւ մականովն է կարող քանդել քանքար, գեղ ու գանձ, բայց ուժ չունի, ուժ չունի մանգաղներովն իր հազար մեղքի մէկ իսկ շղթայէն զիս արձակել յաղթապանծ։ Ո՞ր ջրհեղեղը հզօր պիտի մարէր մինչեւ ցայս Սոդոմ Գոմորն ուր ես եմ, դժոխքն ուր ողջ կը վառիմ։ Ո՞ր առաւօտն ատրաշէկ պիտի հալել կարենար դեւի խաւարն որ եմ ես, անէծք որով կը մեռնիմ։ Ո՞ր վարդ գարուն արդեօք պիտի փոխէր պարտէզի անապատներս, ուր միայն մեղքի փուշեր կը բուսնին։ Ի՞նչ խնդութիւն դարձնէր պիտի ողջ երգ ծաղկալի։ Ահ, աշխարհէն ոչ մէկ յոյս եւ լոյս չունի իմ հոգին։ Բայց կենարար քու լանջէդ բխած կաթիլ մը արիւն, Յիսուս, փրկիչ արիւնիդ ցօղէն կաթիլ մը միայն, լեռնակուտակ մեղքերուս մինչեւ փոշին յետնագոյն պիտի անյուշ եւ անհետ սրբէր սրտէս յաւիտեան եւ սպիտակ զիս ընէր հրեշտակի մը նման։ Սիոն։ Բաւեց, որ դուռս անոր դէմ բանայի ես յօժար, որ զիս քաշէր արմատէս, Սոդոմէն դուրս ցոփակեաց։ Կարծես գողի նման զիս փախցուց իբրեւ սուղ աւար, զի հոգիս գանձ մ'էր իրօք, որուն համար էր եկած։ Իր գրկի մէջ ան տարաւ զիս Սոդոմէ ի Սիոն, ուր կը խնկեն սաղմոսներ, ալէլուներ կը ծափեն։ Զիս բարձրացուց Սոդոմի անդունդներէն անկրօն, մինչեւ անհաս Սիոնի գագաթները լուսեղէն։ Խոզանոցէն Սոդոմի ան զիս վերցուց Սիոնի երկնաստանները մինչեւ, ու դժոխքի խաւարէն դէպի աստղերն Եդեմի, որ հրեշտակ կը բուրեն։ Սոդոմի բորբ ծծումբէն ու բոցերէն փրկեց զիս, շղթաներէն Սոդոմի ան փոխադրեց իմ հոգիս, նոր Սիոնի երջանիկ ազատութեան մէջ անվերջ, եւ Սոդոմի գռիհէն գահուն վրայ Սիոնի։ Որո՞ւ երթամ, հոգիս, որո՞ւ ես երթամ, երբ տրտում եմ ու վատուժ, սրտիս համար գտնելու սփոփանքի բառ ու երգ, վտակի պէս զովասուն եւ զեփիւռի պէս քնքուշ, քաղցր շրթունք ինչպէս մօր, պայծառ ինչպէս քրոջ ձեռք։ Երբոր վիշտեր ու վէրքեր շամփուրի պէս հրագոյն կը խարանեն խեղճ միսերս, կը հագցնեն ինծի փուշ, եւ աչքերուս կ'ըլլան աղ ու կոպերուս չեն տար քուն, որո՞ւ երթամ, Աստուած իմ, ունենալու համար բուժ, ունենալու համար ես արեւ ու լոյս կենեղուտ, որո՞ւ երթամ, երբ շիջեր են աստղոյսերը սրտիս, երբ անձկոյթն է պաշարեր զիս ոսոխի պէս անգութ, եւ բացեր մութը կլափ, որ կլանէ հէգ հոգիս։ Որո՞ւ դիմեմ խնդրելու համար կրակ կենդանի, երբ ձգեր եմ կոյս յիմար, որ ցամքի շունչը լամբիս։ Որո՞ւ դիմեմ գտնելու համար կայան մը բարի, երբ ստահակ ես որդի կորսնցուցեր եմ ուղիս։ Որո՞ւ երթամ, երբ որբ եմ, երբ տնանկ եմ, երբ նօթի, եւ չունիմ գիրկ մը եղբայր, ուր լամ փափաքը սիրոյ, եւ չկայ դուռ մը, որ դէմս անկեղծ ժպտի պէս բացուի, որո՞ւ երթամ, ահ, որո՞ւն կ'ըլլայ արցունքս հաճոյ։ Ես դեռ իր մէջը խնդրած Ինձ արդեօք ո՞վ տայ պիտի ձեռքն իբրեւ լաստ օգնութեան, գոգն օթեւան հոգերուս։ Ո՞վ լսէ զարկը սրտիս, չմօտեցած դեռ ինծի, շրթունքս դեռ չշարժած, զգայ պասուքը հոգւոյս։ Օ՜, երբ աշխարհն ոտքերուս տակ կը փորէ որոգայթ, երբ մրրիկները չարի բերդն հաւատքիս կը ճանկեն ու կը ճգնին երկինքիս մարել ջահերն ադամանդ, երբ շունչս անգամ ինծի դէմ վաղը դաւէ նենգօրէն։ Յիսուս, քեզմէ, քեզմէ զատ որո՞ւ երթամ, ո՞ւր դիմեմ։ Պապակ։ Տէր, սոսկ պղինձ եմ, անարգ ու նսեմ, մինչեւ շնորհքով չհպիս ինծի, չեմ դառնար ոսկի։ Եւ մոխիր եմ ես, մինչեւ չփչես տաք շունչդ սրտիս, կենդանի ու վառ երբեք չեմ ըլլար։ Կանթեղ եմ անլոյս, մինչեւ որ հոգւոյս մէջ բոցդ չիջնէ, լոյս չեմ ունենար, սրտերուն մթար չեմ ճաճանչեր յոյս։ Փոխարէն։ Պարիկ, պարիկ, պարիկ միայն իմ օրրանէն մինչեւ այսօր անբաւ սէրէդ կը վայելեմ, եւ օրհնութիւն, եւ օրհնութիւն ես կը ստանամ քու ափերէդ, ամբարի պէս բաց ու փարթամ։ Շնորհի վրայ միայն շնորհ կ'աւելցնես անարժանիս, անշնորհքիս, անձրեւի պէս։ Սէրովդ, սէրովդ ունիմ լոկ շունչ ու տրոփիւն, եւ գթութիւնդ ինձ հաց ու ջուր է կեանքս ամբուն։ Փոխարէն ի՞նչ կրնամ բերել պզտիկ սիրտէս։ Ահ, ինծի պէս չքաւորէն ի՞նչ կը սպասես, որ ափերովն իր խեղճ լնու կարիքդ մէկ։ Աստուած, ունիս դուն ամէն բան։ Ի՞նչ տամ քեզի, որ չունենաս, որուն կարօտ ըլլաս երբեք, արարչութեան ճոխութեան մէջ անպակսելի։ Կաւէ բերնէս գոհութեան բառ մը բաւ է, Տէր։ Նախընտրանք։ Եթէ տատասկ է, Յիսուս, ես կը սիրեմ աւելի մխել այս փուշը սրտիս եւ մխալ վեհ իր ցաւով, քան զարդարուիլ քաղցրագոյն ծաղիկներովն աշխարհի, որ կը խաբեն աչք ու սիրտ։ Թէ նախատինք է, Յիսուս, կը նախընտրեմ աւելի ունենալ թուքն այս դէմքիս եւ ամօթովն իր կիզուիլ, քան պսակուիլ ծափերովն ու դափնիովն աշխարհի, որոնք ծաղրանք են ծածուկ։ Եթէ նոյնիսկ քաղց ու խաչ, ծարաւ ու ծեծ է, Յիսուս, կը նախընտրեմ միշտ մտրակն ու կրակն ասոնց սրտիս վրայ, քան արբենալ աշխարհի խնջոյքներով մարմնայոյզ, որոնց բաժակն ունի թոյն։ Թէ, Յիսուս, սուտ է անգամ, դեռ կը սիրեմ աւելի իր պատրանքով սնանիլ, իր երկինքով օրօրուիլ, քան իմ հաւատքս կանգնել իրաւին վրայ աշխարհի, որ խախուտ է զերթ աւազ։ թէ նոյնիսկ մահ է Յիսուս, որչափ, որչափ աւելի կը նախընտրեմ կենուցիչ այս շիրիմին մէջ թաղուիլ, քան հոգիով մը մեռեալ ապրիլ այս կեանքն աշխարհի, որուն վախճանն է մոխիր։ Յիսուս դժոխք ալ ըլլայ, կը նախընտրեմ հրկիզող Աստուծոյս գիրկը կրակ, ակռաշէկ սէրն Աստուծոյս, քան փուտ ու փուճ սէրերով, մեղր ու մեղուշ շրթներով սուտ դրախտը աշխարհի, որ գերեզմանն է հոգւոյն։ Առանձին չես, առանձին չես եւ երբեք որբ ու այրի։ Յիսուս ճրագ է սրտիդ եւ Սուրբ Հոգին համակ սփոփ ու ժպիտ, թէ ճամբորդ ես երկինքի։ Ձեռքդ եթէ ձեռքին մէջն է Աստուծոյ, ինչ փոյթդ ալ օրն ի բուն, քալէ ուղիդ ծովուն մէջէն թէ հովուն, դուն կը հասնիս ի վերջոյ։ Տուն կը հասնիս, ցուրտին մէջէն թէ մութին, դուն որքան ալ կաղ կամ կոյր, թէ դրած ես Տիրոջ ափին մէջ ամուր ամբողջ քու յոյսն ու հոգին։ Ան հոգացեր է, կը հոգայ իր սէրով օրերդ ներկայ ու գալիք, ալ ինչ ծարաւ ու քաղց, մրրիկ ու ալիք։ Բաց է ճամբադ, ապահով, քալէ անհոգ, կը հասցնէ ան երկինք։ Պիտի չմեռնիմ, կ'ըսեմ, պիտի չմեռնիմ, գիտցէք, յաւէտ չմեռնիմ։ Վաղուց մեղքին ես մեռած անմեղ մահովն Յիսուսի, իր երկնասլաց յարութեամբն եմ Աստուծոյ կենդանի։ Յիսուս կեանքս է, երկինքս է, անմահութիւնս է անգին։ Հրաշափառ իր դարձէն առաջ գուցէ, ահ, գուցէ, ագուտի մէջ այս կուրծքիս շունչի կրակն ալ շիջի, փոխուին միսերս հողի, դառնան ոսկրերս փոշի, մինչ ժամանակը երկրի գիրքէն անունս ջնջէ, բայց ծագէ ծագ, լիաթոք, բիւրապատիկ կը կրկնեմ, պիտի երբեք չմեռնիմ, զի կ'ապրիմ մէջն Յիսուսի։ Թէեւ մարմնով երկրի վրայ, բայց հոգիով երկինքն եմ։ Աշխարհէ մեծ, ծովէ խոր, այս հաւատքիս համար յաղթ, զոր իմ Փրկիչն է փչեր բջիջներուս մէջ համայն, սրտիս խորունկ խորանէն խունկ կը ծխեմ օրհնութեան եւ գոհութիւն կը ծափեմ եւ Աստուծոյս փառք կու տամ։ Տեղ չկայ։ Բեթղեհէմն ահա, հասան վերջապէս։ Առտուն կ'ողողէ օդը ջահի պէս։ Ճամբաներուն մէջ երգ ու եռուզեռ, եւ տուներէն ներս ձայներ ու մարդեր։ Բայց իրենք ցայգուն խոնջէն ու ցաւէն հանգչելու համար տեղ պիտի գտնե՞ն։ Երկու ճամբորդ են, որ կը խառնուին շիւղի պէս հեղեղ ու հով ամբոխին։ Իրենց ժպիտով ու յոյսով յուռթի, թակ, թակ կը թակեն դռներ պանդոկի։ Երդիք մը ունի՞ք։ Պարապ տեղ չկայ։ Աստուած, դուռէ դուրս ինչ ցուրտ ձմեռուայ։ ծծումբ կ'անձրեւէ արեւի քուրան։ Բայց շուքերը զոյգ, դեռ անօթեւան, փողոցներու մէջ շրջելով հեզիկ, թակ, թակ կը թակեն տուներ երջանիկ։ Սենեակ մը ունի՞ք։ Բացէք, տեղ չկայ։ Աստուած, սիրտէ դուրս ինչ մութ գիշերուայ։ Իրիկուան շուքին ու շղարշին մէջ փաթթուած երկու շուքերը նոյն խեղճ, հիմա կը յածին գռիհէ գռիհ։ Թակ, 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 թակ կը թակեն դռներ խրճիթի։ Մահիճ մը կու տա՞ք։ Գացէք, տեղ չունինք։ Աստուած, ինչ անփոյթ, անգութ են մարդիկ։ Մութ, մութ, մութ գիշեր, ուր կը խարխափին պանդուխտները միշտ, որոնց ալ հոգին որբ, որբ կը մսի։ Թակ, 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 թակ կը թակեն դռնակ մախորի։ Խորշ մը կա՞յ, խնդրեմ։ Շատ բարի, մտէք, մսուր մը միայն։ Աստուած, երկրի վրայ ինչ տաք սիրտեր կան։ Եւ երբ վերջապէս Յովսէփ ու Մարիամ, խոնջ ու հոգ նետած, բեռցած խինդ փարթամ, քար ու գրաստի կը մտնեն հիւղէն ու նորեկ մանկիկն յարդով կը փաթթեն, հրաշք, մութի մէջ ինչ լոյս կը ծագի, ինչպէս կը փոխուի գոմը պալատի։ Այս օրերուն ալ նոյն երկրին վրան, զոր կը լնու կեանքն աղմուկով ունայն, կը շրջի Յիսուս, տեղ մը կը փնտռէ, ուր մտնէ եւ լոյսն ու երգն իր վառէ։ Թակ, թակ կը թակէ քու սրտիդ դուռն ալ, ըլլայ իսկ խշտեակ կամ խորշ մը մռայլ։ Պիտի չբանա՞ս, ներս պիտի չառնե՞ս։ Կ'ուզեմ, կ'առնեմ։ Միայն կ'ուզեմ քեզմէ, Տէր, կ'ուզեմ գիշեր ու ցորեկ։ Կ'ուզեմ այսօր ու վաղն ալ, ինչպէս ուզեր եմ երէկ։ Կ'ուզեմ տալէդ անգամ վերջ, նորը կ'ուզեմ, ուրիշ բան, նորէն կ'ուզեմ, տղու պէս, առած որպէս թէ չըլլամ։ Սեղանիդ դէմ սովահար, սեմիդ առջեւ մուրացկան, իմ խնդիրքներս են միշտ նոր, իղձերս միշտ կ'աւելնան։ Ես միշտ կ'ուզեմ, դուն կու տաս, քանի կ'առնեմ, կ'ուզեմ դեռ, բայց ուզելուս դէմ քեզի ի՞նչ կը բերեմ, կու տամ, Տէր։ Իբրեւ ընծայ օրհնութեան, իբրեւ բաժին գոհութեան, քեզ ի՞նչ կու տամ օրերէս ու երգերէս։ Եւ արդէն ես ի՞նչ ունիմ, բայց եթէ թշուառութիւն մ'անպիտան։ Ինչ բարի հայր ես, Աստուած, որ միշտ կու տաս եւ կու տաս, ամբարշտութեանս հակառակ եւ ռշտութեանս փոխարէն։ Համակ շնորհք ես ձրի, անտրի տուր, անպակաս։ Շնորհակալ եմ ցմահ, շնորհակալ եմ յաւէտ։ Ըսենք աշխարհ պսակեց բոլոր իղձերդ, իսկ յետոյ կեանքիդ գիրքն ալ էջ առ էջ կարդացուեցաւ, իսկ յետոյ, ըսենք, 100 տարիներ խաղաղ սրտով ապրեցար եւ 100 նոր տարիներ եւս աւելցան, իսկ յետոյ։ Այս քառեակին հեղինակը Օմար Խայամն է, հռչակաւոր պարսիկ բանաստեղծ, փիլիսոփան, որ աշխարհէս մեկնեցաւ պատասխանը գուցէ չգիտցած։ Իսկ դուն, սիրելի ունկնդիր, դուն գիտե՞ս պատասխանը այս յետոյին, այսինքն՝ մեռնելէ ետք մարդը ի՞նչ կ'ըլլայ, ո՞ւր կ'երթայ։ Այո, ով մահկանացու, այսօր աշխարհը կը վայելես իր բոլոր հաճոյքներով, այսօր աշխարհի բաներով կը հարստանաս, այսօր թերեւս պատիւի ու փառքի ալ կ'արժանանաս, ու թերեւս մինչեւ խոր ծերութիւն ալ ապրիս դուն, բայց յետոյ, դուն քաջ գիտես, որ հաճոյք, հարստութիւն, փառք ու տարիներդ ալ վերջակէտ մը ունին, իսկ յետոյ, այս կեանքը անստոյգ է ու վաղանցիկ, իսկ մահը ստոյգ է եւ անխուսափելի։ Ամէն մէկուս դիմաց մահ մը կայ եւ փոս մը։ Դէպի հոն կ'ընթանանք ամէն վայրկեան, մինչեւ որ մէջը գլորինք։ Գերեզմանը, սակայն, կեանք կոչուած ճամբորդութեան վերջին կայարանը չէ, վախճանը չէ, այլ միայն կարճատեւ սպասում մըն է, պզտիկ դադար մը, որմէ յետոյ ի՞նչ եւ ո՞ւր։ Լսէ, թէ խայամական այս յետոյին Աստուած ինչ կը պատասխանէ իր Սուրբ Գրքին մէջ։ Մարդուն սահմանուած է մէկ անգամ մեռնիլ եւ յետոյ դատաստան մը կայ։ Այո, անաչառ դատաստան մը կայ Աստուծոյ սուրբ ատեանին առջեւ, ուր պիտի կանգնի մարմինովը յարութիւն առած մարդը, որպէսզի հաշիւ տայ իր գործերուն, խորհուրդներուն եւ խօսքերուն համար երկնաւոր գերարդար դատաւորին՝ Յիսուս Քրիստոսի։ Մահէն ետք դատաստան մը կայ, ուր պիտի վճռուի նաեւ քրիստոնեայ կոչուած մարդուն յաւիտենական ճակատագիրը, այսինքն՝ կամ երկնքի դրախտը եւ անոր երջանկութիւնը արդարներուն համար, կամ յաւիտենական տանջանքը կրակի եւ ծծումբի լիճին մէջ, որ սահմանուած է սատանային ու անոր հետեւորդներուն, որոնք բնականաբար մեղաւորները պիտի ըլլան։ Ճշդենք, որ Աստուած չէ, որ մարդը դժոխք պիտի ղրկէ։ Բայց ո՞վ է արդարը եւ ո՞վ է ոչ արդարը։ Որովհետեւ Աստուած կ'ըսէ, թէ աշխարհի վրայ արդար մըն ալ չկայ ու չէ եղած, բոլորը մեղանչեցին, քանի որ մարդ արարածը մեղաւոր կը ծնի եւ իր մեղանչական բնութեան պատճառաւ մեղք կը գործէ, որուն վարձքը դատապարտութիւն ու մահ է։ Եւ սակայն, Աստուածաշունչին համաձայն, Աստուած իր առջեւ արդար կը սեպէ ան, որ իր մեղքերէն զղջալով կ'ընդունի Տէր Յիսուսի պարգեւած սուղ, բայց ձրի փրկութիւնը, անոր թափած արեան վստահելով։ Իսկ ոչ արդարը կամ մեղաւորը ան է, որ կը մերժէ Աստուծոյ փրկարար ու կենդանարար շնորհքը, կարծելով, թէ երկինք մտնելու համար ինք կրնայ սուրբ եւ արդար Աստուածը հաճեցնել ու անոր առջեւ արդարանալ իր մաքուր բարոյականով, իր պարկեշտ նկարագիրով, իր բարի գործերով, որպէս թէ բարի վարուց վկայագիրով։ Եթէ դուն ալ այսպէս կը խորհիս, բացարձակապէս կը սխալիս ու ինքզինքդ կը խաբես, որովհետեւ Աստուածաշունչը կը յայտարարէ, թէ մարդը միայն Աստուծոյ շնորհքով կրնայ փրկուիլ եւ երբեք չի կրնար արդարանալ իր բարի արարքներով, իր արժանիքներով կամ իր առաքինութիւններով, որոնց կը վստահի ինք։ Ասիկա է Քրիստոսի միակ աւետարանը։ Փրկութիւն միայն շնորհքով։ Ի՞նչ աւետիս։ Այս աւետարանական ճշմարտութեան մէկ կենդանի վկան եմ ես, անարժանս։ Սոյն բանաստեղծութիւնները սոսկ գեղեցիկ խօսքեր չեն։ Անոնք իրաւ փորձառութիւնն ու ապրումն են, անոնք Յիսուսաշունչ վկայութիւնն են մարդու մը, որ օր մը, գիտակցելէ ետք իր մեղաւորութեան, գտած է իր Փրկիչն ու փրկութիւնը Յիսուս Քրիստոսի մէջ, իր մեղքերուն խոստովանութեամբ եւ ապաշխարութեամբ։ Այդ օրէն ի վեր Աստուծոյ շնորհքով ես ունիմ ու կը վայելեմ այն յաւիտենական կեանքը, զոր Տէր Յիսուս խոստացած է բոլոր անոնց, որոնք պիտի հաւատան իր աստուածութեան ու խաչին վրայ կատարած իր փրկագործութեան եւ որոնք զինք պիտի ընդունին որպէս իրենց անձնական փրկիչը։ Թանկագին հոգի, այս ձայներիզը ընդունէ որպէս Յիսուս Քրիստոսի հրաւէր մը ապաշխարութեան եւ յաւիտենական կեանքի։ Այս պահուս կեանքի եւ մահուան միջեւ ընտրութեան մը առջեւ կը գտնուիս։ Քեզ ստեղծող Աստուածը կը յայտարարէ քեզի. «Ես այսօր կեանքն ու մահը քու առջեւդ դրի»։ Սիրելիս, եթէ դուն իրապէս մտահոգ ես քու յետմահու ճակատագիրով, անպայման որ ականջ պիտի տաս Սուրբ Հոգւոյն ձայնին, որ քեզ կը խրատէ. «Կեանքը ընտրէ, որպէսզի ապրիս»։ Այս կեանքը նոյնինքն Յիսուս Քրիստոս է, որ քու սիրոյդ, քու պատիժդ իր վրայ առաւ եւ քու տեղդ մեռաւ քու մեղքերուդ համար, որպէսզի դուն ազատիս մեղքերուդ դատապարտութենէն եւ դժոխքի տանջանքէն ու ապրիս յաւիտեան Աստուծոյ թագաւորութեան մէջ։ Այս հարստութեան ու երջանկութեան այսօրուընէ տիրանալու համար կը բաւէ, որ դուն գիտակցիս քու մեղաւորութեանդ եւ անկեղծ ապաշխարութեան հոգիով առ Աստուած բարձրացնես քու անձնական հաւատով խոստովանիմդ. «Տէր, ողորմէ ինծի, մեղաւորիս»։ Եւ յետոյ Ներսէս Շնորհալի սուրբին պէս, որպէս Աստուծոյ մէկ փրկեալ զաւակը, աղօթէ եւ ուխտէ. «Արքայ երկնաւոր, տուր ինծի քու արքայութիւնդ, զոր խոստացար քու սիրելիներուդ, եւ զօրացուր իմ սիրտս, որպէսզի ատեմ մեղքը եւ միայն քեզ սիրեմ եւ քու կամքդ կատարեմ։ Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ։ Ամէն։